Yían mare arekkán voice uggúa bái añáre diyé, añár uggúa hás uggúa janecin uggúa bái. Abu Ammar Jununire bóle bái ibáye hoódde, íbare bóle uggúa meeting ot mare dhakaiyé, meeting íba mare bóle Bangala ókkol bóle, ar íba bóle Rohingya de yían nisine Bangala ókkole, íbare yó dhakaiyé. Te íbar hotá riya, hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi noó íbaye, lasot mare hotá yían hoódde. Te hoite sóiyi sóiyi gorí hoór. Lasot mare hoódde hoódde Allahu alam, Allah behétor zane yían hoddúr sóiyi. Abu Ammarore bóle hoódde, dóri baade bóle, íbaye hoódde, hoódde Abu Ammarore dóri baade bóle, beci gorí maijjé, zobordos lorai soler Mog bagi loi, ARSA loire. Te hósusan dua goríyon, añára Rohingya zati ókkole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiat Madar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah Subhanahu wa Taalar fazal karam loire onorar hádem, onorar muúntu kessú dorhari hóbor loire cúmar óilam. Foila cúrur mazé onorare añí Arkanor duiyán hóbor. Ekkán hóbor óilde onorare duwar dorhás, Arkan Rohingya Salvation Army loiyére, Mog bagi loiyére, heavy lorai soler de yían groundor bútore te zana zar, ar duwar dorhás goijjé. Te kiyólla lagatar yían mare Mog bagire marer de yíanolla buriyére, Mog bagi Fanikalar mukan mare lorai no goríyon hoiyére, lorai stop gorí rakíyon hoi bahana di, lasot mare zehón mar hár, Fanikalar uzuk enjoy gorí fare fán. Ótode tarar manúic ókkol dirai baade ARSA re tuaiyére mari billai zehón aiccé mar hár, iya ódode aziya, aziyar hóbor. Zobordos lorai soler Mog bagi loi, ARSA loire. Te hósusan dua goríyon añára Rohingya zati ókkole. Toi yar fore tui dusra hóbor. Dusra hóbor óilde mor báiyain ókkol, sairgúa kemmere tuwai nafar. Toi tuwai nafar de Mog bagi sairgúa kemme gin ono háijje diyo no, honikka giyé diyo no. In asé yó Mog bagi propaganda félai billa buriyóre, tara news ot mare. Hóde ARSA ye sairgúa kemmere dóri loi zaigói, zorgara diye hoiyére ARSA r uore tuli diye. Toi tara bout rohomor cis ókkol, onora yar agote fúinno, misá hotá ókkol likát táke, hoót táke. Yar fore areggúa Mog bagi goru soraite giyé, wapes no aiyé, háñzi giyé hoiyére, tara news ot mare hoiyé de yían yó. Toi ARSA r matar uore hátiyaror group asé de tara mari félaiye. Endilla endilla cis ókkol ARSA r uore face gorer. Toi ar tarar Mog ókkol zedún mane ki 14 wan foijjonto miyone asé de inor mare Fanikalalla buriyóre sóuwan corot lagu goijjé Mog bagir torfótti. Héçe bútore kessú corot tuáñra gari gura loi, motor wagara loire, zomi Fanikalai no fariba. Dusra, mandate aki baade héndilla Fanikalai no fariba. Tesara, ek zagatte arek zagat zaiyére, ek zagar ekkán miyonor manúic arekkán miyonot zaiyére Fanikalai no fariba. Ar héndilla mane ki manúic joma ói no fariba, joma ói baade Fanikalai no fariba. Toi héndilla sóuwan foijjonto corot tara lagu goijjé de tarar midiyarot mare. Toi ehón 14 tarikot mare tarar Fanikala de hísabe tara Fanikala toiyari loi jongor hono hánnak bon goijjé de no. Toi tarar motolob illa bon goijjé de mor báiyain ókkol. Toi yían óilde Arkanor bútoror hóbor, Mog bagir tarar news ot mare likké de hóbor. Aró kessú hóbor onorare añí cis yíanor mare zanai di. Military loraire rukonor fore yó, tarfore buzal banor fore yó, Chowput mare aziya hawai bombari ókkol gorer fighter jet loiyére. Mog bagir news ottú cis yían zana zar. Ar Guwat mare héçe uggúa Maim Pauk óiye dé eriya. Uggúa morotfua, dhen dhágor théng ki ói giyói, alok ói giyói. Paukthon mare balakkari goijjé dé uggúa gura mailafua. Toi íbare balakkari goijjé dé mujurimoré dóri Mog bagiye 15 bosór foijjonto ziyól maijjé dé yián zana zar. Toi ziyán niki mor hozorot ól, onoráre ehón urottú hoilam, Mog ókkole toiyari gorér sóuwan corot lagu goijjé dé, faní kelalla buriyóre. Toi Maundo Kembi Céyuwa hoódde zaga iánor mare eriya. Toi guru háñzi giyé dé, tuaite giyé dé, ezzon háñzi giyé goi. Ódde tara sarware tuli der deriya tara. Toi iín óiye dé mor báinol Mog bagi ókkolor hóbor, ar kessú predi hóbor sai. Sikkaunsi Min Aung Hlaing e Thailand, Indiar, Nepalor wanji cóuk ókkol loiyóre Bangkokot mare dola óiye. Decór hal halir babote hotábatta hoiyé. Ar Bormar uggúa Miss uggúa mailafua, zibá niki Allah me pain goré dé uggúa mailafua eriya. Silimi hoó íbar nam, íba buzala mare mori giyé dé yián zana zar. Sikkaunsi mane ki laraire toittar tiya gorónor fore yó odode areta ókkolore, civilians ókkolore hátiyar ókkol mare dé yián KNU ttí elan goijjé. Min Aung Hlaing Thailandot mare sófor gorédde woktót mare Thailandot mare asé dé manúic ókkol, Borma ókkol ziín niki toitta sáhara loiyé Thailandot zaiyóre, ítara kinkua goijjé, senda piya goijjé, ítare estekbal no gorí billai. Yián óiye dé mor báinol WHO r timor torfottí endilla 35 than foijjonto modot Bormar buzalalla buriyóre foóñiccé dé yián zana zar modot. Toi mor hozorot ól, Mandalay mare Muiyaik Sewalere dóijje dé 40, 44.6 ဘီလီယံကျော် တန်ဖိုးရှိ hoódde. 44 kuthir biliyon hoódde mor báinol. Edún thiañr yaba dóijje dé eriya. 298.5 သိန်း ဖမ်းဆီးရမိဟု edún mal dóijje hoódde eriya. Yaba mor báinol. Te Bormar danda to yaba wa, hínti supply goré dé wa. Mog ókkol yó Bangladec kule foóñsa, hínti oinno oinno zagat mare foóñsa. Toi iín óiye dé mor báinol Arkanor hóbor, ar kessú onoráre añí Middle East or hóbor zanai di. Middle East or hóborot mare mor hozorot ól war or report. Israel e attack goijjé dé kessú Siriyar hokkán zagat mare lagatar ek mac foijjonto or attack ókkol goré dé, missile ókkol mare dé. Toi eçe atongobadi ókkol asé hoór, ISIS asé hoi hoi mare, civilians ókkol more, onora fúnor dikór. Toi ehón to sorkar Bashar al Assad to no, ehón Mohammad Julani. Toi itar condition onora hoi faro, itar tuille dé, ite uththé dé héen no, ite ódde dé ISIS or uggúa commander accíl dé. Tare USA declare goijjé atongobadi dé yián. Toi iín to onoráre yar agottú hoiyí. Lekin Israelor foreign minister e hoódde, Turkir nozor hóraf, Turki Lebanonot edde Siriyat mare adda loibillai, zaga loibillai kucíc gorér. Yián cúndor no gorér. Toi tará kiyólla hodugún zaga ókkol kobza gorí felaiyé Lebanonor, Gazar, Filistinor, West Bankor. Turki zehón héçe Kurdish zibá niki team asé, ibár loiyóre larái gorédde, Turki zaga yián ammare kobza goríbo buliyóre Israelottú fet hoórar, yiánolla buliyóre Israele plan ibá use goríyore uitará guli no fare fán, Turkiye zaga loi no fare fán hoiyóre maredde. Kiyólla Turki zaga loi no fare fán, Israele maredde. Israelor fisottí to onora hoi faro, fura American asé de yián. Aziya buri no, zeéñttu loi de ki tarare Israel yián Filistinor zaga yián aniyóre diye, héñttu loi de sade de. Ainne diyo de American edde UN e. Toi mor hozorot ol, yián bilkul bordac no gore hone Israelor foreign minister e. Turki héçe military adda goribo de yián, zaga loibo de yián. Toi asól Julanire tulonor moksod udda Siriyat mare Iranore toba gori fare fán, Iranore sobok cika fare fán, Irane goredde cis okkol jasusi gori fare fán, yiánolla buliyóre iba play goijjé de, play ba role goijjé de mor bái ókkol. Toi anyway, Siriyan mari yó de Hama hoódde zaga yíanor mari yó zobordos attack goijjé, ziyánor mari beci civilians ókkol mori giyé goi. Toi mor hozorot ókkol, Siriyan mari ehón Israelottú beci dorkar óiye de zaga. Barbar Israelor uore attack ókkol goittó Siriyar torfottí Bashar woktot mari riya. Toi ehón Julanir woktot mari to ar itara ere ehóno ki no aiyé, missile ókkol no aiyé. Toi ite saile Iranor yó attack gori farer, Irakor yó attack gori farer, Lebanon, iín to tallai fani bati giyói. To asol mossus yián uwa. Yar fore mor hozorot ókkol Iran, Irane mane ki, Iranor uore pabandi ókkol lagaiyé de, USA beci sokto sokto pabandi ókkol lagaiyé. Ziyánor zoriya oinno oinno dec ókkol udda, balki China foijjonto udda, tel loware dhorar Iranottí. Toi tel lowa foijjonto udda ehón filhal temporarily bon gori felai de yián zana zar. Toi ar mor hozorot ókkol, Iranor bútore yó yar agottí yó de hijabor babote uggwá mailafa mari felai de. Indala no fan hoiyére hijabor ekkana sára tara ki gori diye? Loose gori dile ki, halka gori dile ki. Agar zodi sokto gore de óile porodar cánor mare, hijabor cánor mare, ódode Amerikane faida tulibo de yíanolla buriyére, public uñre nice ói zaibo de yíanolla Irane dhamak loiyére haslot de yían zana zar. Mailafainde hijab ókkolore zolai de de, kuccu video ókkol lok fa zaiye, toi Iranor kuccu channel ókkolor mare. Toi yar fore mor hozorot ókkol, Middle East ot mare Amerikane fura nozor Iranor uore. 43,000 foijjonto fous tenat goijjé Middle East ot. Idugun fous iín kella tenat goijjé de? Iín to tenat goran foitto de Ukrainor hase, Russia loiyére. Duniyar mare powerful American, lekin gonan mare, lekin duniyar mare army beci asé de, yían óiye de Russia. Toi Russia loiyére beçito no sa, thaik goitto no sa. Kiyólla? Russia loiyére fura NATO sát donor fore udda ar Ukraine loiyére ekkán bal udda hári no fare. Aró balki 25,000 foijjonto sainik 2-3 bosóror bútore mori giyé goi Ukraine ot. Te héen no deki Russia ttú yó no more, héen no deki Russia ttú yó moijjé. Lekin Russia Ukraine hoóde yián zindala niki Hamas, Israel. Mor bái ókkol, Russia hoóde yián loiyére, giya loiyére, Ukraine loiyére, Hamas edde Israel indala óiye de. To lekin Israel ore zodi, agar zodi Ukraine ore zodi, agar zodi fura NATO ye zodi modot no goitto, hátte ite hoti zaito goi. Toi mor bái ókkol, Middle East or mare ehón tenat goijjé de 43,000 foijjonto navy, aircraft, fighter jet ókkol, bibinno tar mane ki war or Iron Dome system óite fura Middle East or mare tenat goijjé USA. Lekin ite offer diye Iran ore table or mare aiyóre hotá hoibólla, lekin ankarib 2 hafta, 3 haftar bútore expert or torfottí zana za de cisiyan boitók goríbo de yián. Lekin Khamenei ne clear hoi di félaiye, Ayatollah ye clear hoi diye, Supreme Leader e. Añára tar loi direct hotá no hoiyum. Oman ore behalf diyore hotá hoi duwa. Toi lekin American idun tenat goronor foreyó odode Iran ore hono musolmanor dec, hono dec, hono mane gair komor dec, hono kiye sat no der, lekin Russia ye kula sat der. Russia ye dunu torof option diye US ore, Iran loiyóre tuliyóre boiyóre tebelot hotá ho, yiánot añí kui modot goríyum, lekin Iranor uore agor maijjot dóile, yián amar refzal beci, juwabi karwai beci burai aibo. Kula Russia ye sat de de yián zana zar. Toi Israel yó muka tuwa duwa Iranor uore hamla gorí fare fán. Israelor foreign minister yó añára focus gorí di Iranor nuclear plan or uore. Toi yián óilde Russiar torfótti elan. Añára hotá dunuzon tebelot hoiyóre, tebelot boi hotá hoibo de yiánor uore yó razi. Ar noile dunuzon, agar Iranor, tui zodi Iranore maijjot USA, yián amar refzal beci khotornak óibo. Mor bái. Toi Israele Lebanonot mare fottí din attack ókkol gorer, ziyánor zoriya Fransor Macrone mane ninda goijje. Toi iín no maron sa ceasefire onor foreyó. Toi ehón jong wapes cíçibo de yián dahá zar Lebanonot mare. Toi Behrutot mare rajdhani zaga iínot mare uddúa Israele bout morotaba attack ókkol goijje de zana zar. Ar Israile Gaza ókkolor, Filistin ókkolor gór ókkolore buldozar mari mariyóre toba gorí felar, hótom gorí felar de yián zana zar. 24 góntar bútore 104 zon foijjonto cóhid ói giyé de yián zana zar. Ar bainol. Hár górottí manúic moijjé, family ókkolottí 38,000 wa 50,000, takriban 45,000, around 50,000 karib karib. Beggúne family háñdi giyói goi, kiyótti maa giyói, kiyótti baf giyói, hár familyr bútore índila. Allah tarare sobor ata gorok. Toi Israile nosanhar to jari raikké, time to time attack ókkol gore de yián zana zar. Mor hozorot ól, ar Gazat mare manúic ókkolore háli gorí dibálla, Rafattí manúic ókkol wafes háli gorí difilar, Israile índila habos mare likí, tuáñra jan basaito mone hoilé tuáñra zogói, hoiyére habos ókkol urar de yián zana zar. Mor bainol, iyón mare Hungary hoódde dec yián Netanyahure welcome goijjé de yián zana zar. Zein Netanyahulla buriyóre ICC mare warrant, arrest warrant nille de uggúa crime goríya, tare istekbal gorer. Toi mor bainol, añárar Miyong Nengella ikini nile ne. Mor bainol, odode duniyar mare cóitan ziba ibare sát dibo de. Gom ore honikka sát no dibo. Duniyar etobar hoidiriya. Toi yián ekkán Indiyar hóbor, Indiyar mare yó mor bainol Waqf Board hoódde zaga yián, zin niki Waqf Board mani Musolman ókkole egana gucthi nai, fuzziyain nai, toi inore waqf gorí diri, donate gorí diri. Gorib guruba ókkolallai, mosjid madrasallai, hé tarare mane ki mozduri di fare fán. Toi ei sób cizolla buli tara dan goijjé de ciz ókkol, zobin ókkol. Inore Supreme Court ot mare bill pass goríyore tara ki goijjé, zaga gin beggún hóraf gorí felaiyé, tara zaga ginore loi felaiyé. Toi OIC sábe Asauddine ekzonne besara odode BJP-r party, toi duwa party sát diyé de yián mare Narendra Modir inti toi tara jiti giyé goi. Lekin public e kucíc goilleyó ar kuccu kucíc gorí no faribo. Yar agote yó hodún Babri mosjid wagera hodún cóhid goijjé mor bainol. Toi sirif añára Rohingya Arkanor zobinor mare zendilla Buddhist ókkole zulum gorer añárare, tarare yó odode Hindustanor mare yó odode Hindu ókkol zulum gorer. 80 lak foijjonto Hindu asé, Musolman asé de 30 lak, 20 lak de 30 lak eddur óibo de. Te tarar population beci. Toi koumi nafarot cisigin tarar bútore. Te iín óilde mor bainol aziya fura report. Allah taala beggúnore sóiyi buzibálla toufik douk. Hósusan dua goríyon, ar ekbar onorare aros gorír. Arakan Rohingya Salvation Army loiyére Mog bagi loi zobordos lorai soler aziya 4 tarikot. Toi beggúne dua goríyon, dua dorhas goijjé. Báindore Allah pake jit ata gore fán. Yón mare arekkán voice uggúa bái añáre diyé, añár uggúa hás uggúa janicin uggúa bái. Abu Ammar Jununire bóle bái báiye hoódde, íbare bóle uggúa meeting ot mare dhakaiyé, meeting íba mare bóle Bangala ókkol bóle, ar íba bóle Rohingya de yián nisine Bangala ókkole, íbare yó dhakaiyé. Te íbar hotá riya, hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no íbaye, lasor mare hotá yián hoódde. Te hoite sóiyi sóiyi gorí hoór. Lasor mare hoódde hoódde Allahu alam, Allah behétor zane yián hoddúr sóiyi. Abu Ammarore bóle hoódde, dóri baade bóle, íbaye hoódde, hoódde Abu Ammarore dóri baade bóle, beci gorí maijjé, íbar loi ki ducmoni asé yián Allah de íba zane. Toi bout zone bout dhilla, kiyólla 10 din ógi ógi de hísabe, bout zone bout dhilla weapon gorer, íbare eri dibar nai, íbare dóromoro seser, marer, manúic ókkole edún kiyólla maijjot, ín beggún bóle fusár gorer, tara weapon gorer de, manúic ói buzé dahádde. Lekin mor bainol, Abu Ammar ezzon no giyé goi, Abu Ammar ottú boro behétorin, behétorin mujahidin ókkol, oinno oinno tonzim, ARSA no bonibar agoti accíl de boktot mare, mor bainol, tara ki duniyattú no zagói, cóhid óiyere. Te yián óilde íbar kúc nosib. Ar zin niki tara information ókkol der, ín beggún sarasar golot information. Toi ARSA ye yótte tinnúa video viral goijjé, onora dekó, uggúa Idor nomazor hótbar sáte, ar uggúa óilde mane ki komore, Abu Ammar dóra fori bade komore tara hoddúr foijjonto haz goríbo de, yiánor cáne mare ar uggúa tarana onorare tullílam, añí 6 minit óibo video íba, íba yó zaiyóre saiba. Toi yián hoito mone hoódde tara ódede haz borabor gorér mor bainol, tara hono halotot mare fissá zoiya no. Toi lekin Allar hañsé dua goríyon beci báiyain ókkol, ocántit mare, ocánti ót no foribó. Toi Allar hañsé dua goríyon, Allah taala íbare rakíto sailé, honikka hono hótom gorí no faribó. Allar no rakíto sailé, beggúne rakíto sailé yó rakí no faribó. Toi yá cók hodún báiyain ókkolor zoriya, endilla hodún boisor zoriya ocánti lagibó. Toi añára yó hono ar agor nani hono endilla cis ókkol loiyóre duraduri no goríbo. Ze tuáñre bála yó hoibó, háraf yó hoibó. Duniya tiya tuáñre fosón gorógoi no gorógoi, yián hono tuáñtte zorurot no. Tuáñr maa de baf, tuáñr mane ki, banaiyé de malik, tuáñr messenger, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iíne fosón gorán foredde. Duniyai tuáñre fosón gorógoi no gorógoi, yián ammare tuñí ki no goríba, naras no óiba. No buzó? Toi añára iki video no banainne, bout zone fosón goredde asé, fosón no goredde asé. Bas Allar waste banar. Yián añáratte hono zorurot no, fosón gorógoi no gorógoi. Koumore hókgan hoiyún, koumore sóigan zana diyún, Allar waste. Mar báinol. Beggúnore mane ki, yián aros gorir, ze zendilla hobi hókgoi, tuáñr gán tuñí gorot táko. Lekin tuñí zodi golot de yián hoi fari gorot dóile, yián tuñí mori zaile goi, yián tuáñlla ki bonibó? Saza bonibó. Ítalla tuñí bála ham ekkán goijjó, mori giyó, bála ham yián tuáñr zoriya ar zone gorot dóile, yián tuáñlla sodkaye jariya bonibó. Ar añára ze ziyót así, zeddúrot así, Romzanor mazé zendilla añára fañs ottó nomazore hóuf dhoror sáte foijjí, héndilla añára normal thaimot mazé yó forim buli añí acá gorir. Allah pake añárare fañs ottó nomazore Romzanor nani ó fori faribálla toufik douk. Beci beci báiyain ókkol suke dekír de. Romzanor mazé macállah Allah taala endilla, kiyólla boc cóitan nai de ítalla. Allah pake endilla tarare dini buz, dini jozba diyé de. Óhone endilla báiyain ókkol ódode dur ói giyói dil diyé. Mor báinol, agle sal, e bosór na añára así, aidde bosór Romzanor ruza faiyum ne no faiyum ne Allah behétor hoi fare. Ítalla añára ki gorí? Fañs ottó nomaz zendilla Romzan macot mazé añára foijjílam Allah pakor diya loiyóre, endilla añára, endilla normal thaimot fañs ottó nomazore fori, nize yó fori, nizor family re yó nomazor dawot di. Háramottú basiyum, halali zindigi goríyum. Allah pake añára beggúnore za hoiyí sóigan fúni amol goríbálla toufik douk, onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.